Koob, kuv yeej paub lawm tias zaum no dib tau khoom ib co ntau ces ntshe koj niam yeej yuav hlub dib lawm os. Txog yus no ces lam nyob nrog lub kua muag lawm xwb os. Huab Sib, cas tuaj zaum ib leeg ntawm koj na, cas tsis ua mov tos kuv, koj paub tias kuv hmab lwm los tshaib tshaib plab li os. Koob, kuv twb tias kuv yuav mus ua no, tab sis kuv ntshai tsam ib pliag kuv ua tau koj tsis xav noj kuv thiaj li tsis ua. Huab Sib, hais dab tsi koj na, koj twb yog tus ua mov qab tshaj plaws rau kuv noj na, kuv yeej paub tias koj tus tu siab kawg los mas. Koob, koj twb paub hais tias kuv tu siab ua cas koj thiaj kam yuav dib thiab os. Koj tsis paub hais tias koj yuav dib lawm, koj mus qhov twg los dib nyob nyob leeg mus, tsis paub hais tias kuv mob siab heev los. Huab Sib, tsuas kuv tawm tsis dhau kuv niam xwb na, mus txhob chim os. Koob, koj kav tsij mus ib pliag kuv mam los xwb. Tsis mus xwb Huab Sib, kuv paub tias muab koj nyob tsev kuv thiaj xav nyob. Koob, koj hais dab tsi Huab Sib? Koob, kuv xav lub neej kaj siab lug xwb, kuv tsis xav ua lub neej muaj niam hlob niam yau no li os. Huab Sib, kuv yeej paub nkag siab koj, txawm li cas los kuv twb tsis hlub dib li, kuv xav tias tsis ntev dib yeej tawm ua lub neej no mus lawm. Koob, koj paub hais tias niaj hnub no niam hlub dib tshaj niam hlub kuv na, yog hais tias nyob no xwb ces ntshe kuv nyob tsis tau li os. Huab Sib, ua siab ntev mas, kuv twb hais rau koj hais tias kuv hlub koj xwb ces txaus no ne. Koob, kuv ntshai tsam muaj hnub twg koj ua li koj niam hais xwb os. Huab Sib, koj txhob poob siab mas, kav tsij de dib mus tsev os. Ua li os. Koob, neb tom koj ntxiv ces txaus lawm. Huab Sib, txaus los mus. Niam, tam sim no Koob twb mus ua tshoob los, hais txog ntawm koj lub neej, koj cia rau Koob tuav los koj yuav tuav mus ntxiv os? Ab, me nyab, tam sim no ces kuv twb tau koj los ua kuv tus nyab lawm ces ntshe kuv yuav tso plhuav kuv lub neej rau tub Koob neb xwb os. Los niam, es hais txog ntawm lub siab koj yuav ua li cas na? Ab, me nyab, niag hub sib ces zoo li niag me nyuam yaus xwb los mas, yus pub rau noj ces tau noj, yog tias yus tsis pub rau noj ces kawg tuag tshaib xwb los mas. Los niam, yog li ntawd ces koj lub neej tso plhuav rau Koob wb xwb es kuv mam li koj tej hauj lwm thiab koj tej lag luam mus tom ntej. Hais tsis los mas me nyab, twb yuav tau koj los ces kuv lub neej thiab kuv txoj hauj lwm ces ntshe kuv muab tso plhuav rau koj xwb es wb mus tsev. Niam, tsis ua si muaj me nyuam los, tsam ntsis ua si muaj me nyuam es Koob lam hlub ua si xwb ne. Nyab, txhob txhawj, txawm hais tias nws muaj me nyuam los yeej tsis pub kom nws tau nws tus me nyuam kiag xwb los mas. Niam, koj tsis yuav, koj hais kom wb ua ntawm na, yuav ua ces ua, tsis ua tsam ntsis lig rau wb ho. Ua ntawd mas nyab, tag kis tso hais kom tub Koob mus hauj lwm wb mam li muab nws xyuas kiag xwb los mas. Ces ua li ntawd no niam, ntshai tsam ntsis yog nws muaj me nyuam lawm xwb. Ua si koj cas? Koob, xyov as, tsis paub thiab, cas zoo li xeev siab thiaj li ntuav xwb os. Ua si, puas yog koj tsis xis neej na los yog tias koj muaj me nyuam lawm na? Koob, kuv tsis xis neej xwb os, tsis yog kuv muaj me nyuam. Los ua si, xav kom muaj me nyuam xwb os. Koob, yeej muaj tsis tau li mas. Ab, nug kuv niam lawv tias poj niam qhuav qav no ntshe zoo li Huab Sib no ntag, tej zaum Huab Sib muaj me nyuam ntag. Tais mos, ua cas nyuaj siab luaj li os, tsis pom qab mus qhia rau leej twg li os. Me ntxhais Huab Sib, kuv yeej paub koj txoj kev nyuaj siab kawg los mas. Kuv yeej paub hais tias dib los nrog neb nyob lawm ces nej lub neej yeej nyuaj kawg thiab yeej tsis sib haum li os. Tais mos, tam sim no kuv xav khiav mus nrog kuv niam tais nkawd nyob xwb os, tab sis cas zoo li kuv ces tsis tab seeb lawm, ntshe tsam ib ntsis kuv mus niam tais tsis hlub kuv xwb os. Me ntxhais Huab Sib, yog koj twb muaj me nyuam li koj lawm ces tsis txhob rov qab mus nrog koj niam tais nyob lawm os. Txawm phem thiab zoo los koj kav tsij ua siab ntev nrog Koob nyob, lwm hnub koj los tau me nyuam es Koob thiaj hlub koj. Ho yus mus nrog luag nyob ces lwm hnub yus yug me nyuam ces luag yeej tsis pub yus nyob hauv tsev, luag yeej tsum muab yus ntiab tawm nraum zoov xwb os me ntxhais. Tais Mos, es kuv yuav ua cas ua mus txog hnub uas yug me nyuam rau Koob mas? Ua lub neej no lwj siab dhau lawm os. Me ntxhais, koj txhob nyuaj siab thiab os, Dib los yeej yog kuv tus ntxhais, kuv mam li hais kom Dib nkag siab es Dib tsis txhob ua phem rau koj mog. Txawm li cas los kav tsij siab ntev nrog Koob nyob xwb, nws zoo dua qhov koj mus nrog koj niam tais nyob lawm os. Tais Mos, niam pog twb tsis nyiam kuv li, niam pog ua dab tsi los niam pog saib kuv zoo li tus me nyuam yaus xwb os, es kuv ua tsis tau lawm. Me ntxhais, kav tsij ua siab loj os mog. Twb tuaj txog no lawm ces mus tom niam tais tsev, nrog niam tais nyob ib pliag kom koj kaj siab mam mus tsev os. Ua li tais Mos. Dib, koj hais dab tsi na? Koob, twb yog kuv los hais koj hais tias niam ua neej niam twb tso plhuav rau wb es koj puas kam muab tej vaj tse ntawd ua kuv npe na? Dib, koj xav dab tsi koj na, tej vaj tse ntawd yog kuv txiv thiab kuv niam nkawd li thiaj tuag xwb os, yeej pauv tsis tau ua koj npe li os. Ab Koob, koj tsis xav mas, kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb yog neeg ua hauj lwm, yog tias muab tej vaj tse ntawd coj mus ua kuv npe wb yuav mus rho tau nyiaj tom thab nab qha coj los ua lag luam thiab hos. Dib, tej vaj tse ntawd yog kuv niam thiaj tuag xwb, yog koj hais ces mus hais rau kuv niam na, txhob los hais rau kuv. Los Koob, li ntawd ces kuv mam hais niam kam ces coj tej vaj tse ntawd mus ua kuv npe os, vim tias kuv tsis xav kom ua si txeeb tau ib yam dab tsi hauv niam ua neej mus li os. Dib, koj hais dab tsi koj na, yog tias neb twb xub muaj tub ces kuv muab txhua yam rau kuv tus tub ntawd xwb os. Koob, hais li ko ces txhais tau tias koj yeej tsis kam txhua yam ntawd rau kuv li puas yog? Kav liam, koj tsis kam los kuv mam li mus hais niam os, txhua yam ntawd twb yog niam khwv xwb thiaj tau. Nyob li ntawd koj ces yeej tsis muaj ib yam dab tsi li. Dib, koj xav los txeeb txhua yam hauv kuv niam lub neej puas yog? Koj tsis tau yooj yim li os. Koob, ua cas zaum no es muaj tus txeeb puas koj xub ntiag lawm es ua cas nim tsis zoo li qub lawm Koob? Phem chim siab luaj li no li os. Lub txaj ntuj tshav nim rais ua txaj ntuj nag, tus yus hlub tshaj. Cas hmo no Koob mus hauj lwm es pw tsis tsaug zog li, cas pw kaj ntug. Txoj kev sib hlub nim hloov raws lub caij nyoog. Ib tug neeg zoo nim rais ua neeg siab phem. Lub txaj ntuj zoo nim rais ua txaj ntuj no, tus ib txwm nco nim rais ua neeg siab co. Me nyab, hnub no na zoo sij hawm los cheem tub Koob tsis nyob ces wb cia coj niag Huab Sib Ncob mus tua kiag kav theej xwb os. Niam, ua li ntawd tau kawg mas, tab tom hnub no Koob tsis nyob ces wb cia coj niag Huab Sib coj mus tua kav theej xwb os, rau qhov tias kuv laj pom Huab Sib thiab Koob kom sib hlub dhau. Ua li ntawd mas me nyab, ces wb mus. Huab Sib, txhob kho siab, kav tsij ev kawm peb mus txiav taws los mas. Niam, es peb txiav taws los es peb mus txiav taws qhov twg os? Haj yog mus qhov twg los mus los mas, tsuas hais tias muaj taws xwb na, ua li cas peb nug li na. Ua li niam. Nqa tsuas na, es kav tsij los peb mus. Niam, tej zaum no twb tsis muaj taws, peb mus txiav qhov twg na? Huab Sib, hnub no peb mus txiav taws deb heev li os, es kuv muab koj rab txuas rau kuv nqa. Niam, es tib twb nqa ib tsab ces kav liam kuv nqa xwb tau lawm mas. Huab Sib, muab rau kuv mam li nqa, koj twb ev lub niag kawm lawm es cia nyob yog wb mam li nqa xwb. Ua li mas peb mus. Niam, es wb yuav ua li cas mas? Hais dab tsi na? Niam, es yuav ua hauj lwm nej ua si ntawd ua tej no los ua qhov twg na? Nyab, tej no ces wb tsis zoo ua hauj lwm rau huab sib los, ntshe wb yuav tau coj huab sib mus rau lub roob no, rau lub roob hab nrad, rau lub roob dub wb mam li ua. Ub niam, cas mus deb luaj li os, laj laj mus li os. Nyab, yog hais tias yuav ua hauj lwm na yuav tsum mus kom deb ho. Ua tej ze no xwb ces muaj neeg pom ces wb kawg raug khi xwb los mas. Niam, ua cas neb tsis tuaj lawm na? Ua siab, kav tsij mus ntej los mas. Cov niam yuav qhov rooj xauv tas ne, muab tsis ne. Tib rooj mas twb tsis xauv, tej ntshe lawv niag txawv taws xwb pob. Lawv nyuam qab pem hav taws tso. Niam, ua cas peb twb tuaj dhau peb roob lawm, cas peb tsis txiav cov taws qhuav puas ntsav na? Haj yog Huab Siab, tseem tsis tau txog, kav tsij mus. Niam, neb tsis ko na? Mus tsuag mab sib. Huab Sib. Koob, koj tuaj dab tsi na? Huab Sib, niam, cas nej tuaj tag nej tsis cia ib tug zov tsev li os? Ho yog Tub, koj caum peb qab tuaj dab tsi na? Koj paub tias peb tuaj txiav taws xwb ua li cas koj tsis nyob tom tsev zov tsev na? Niam, nej sawv daws tuaj txiav taws cas dib neb tsev kawm li na, cia sib leeg ev xwb na. Ho yog Tub Koob, nyab yog wb yog ob tug muaj zog ces wb kuj kwv xwb, ho Huab Sib niag tsis muaj zog ces Huab Sib kuj ev xwb los mas. Los niam, cia peb mus. Ub niam, Koob twb tuaj ces cia Koob ua sib luag mus xwb, wb mus los kuv laj ntsia Koob thiab Huab Sib nkawd sib hlub li tshav kub kuv tsis mus. Yog mas Tub Koob, koj tsis xav tau zoo ces koj nrog Huab Sib mus, nyab yog wb rov qab los. Niam, neb tsis tuaj twb tuaj txog no ces los peb sawv daws mus thiaj txiav laib ntau mas. Ho yog Tub, laj laj mus los tshav ntuj kub na, mus neb os, pais nyab. Mus. Ub niam, cas tsom xwm tas li xwb, niag Huab Sib no mas muaj hmoo tiag li os, thaum ub nws ua hluas nkauj kuv twb muab nws tua peb zaug los yeej tsom xwm li no tas li xwb. Nyab, haj tseem tshuav sij hawm ntau na, txawm tias zaum no wb tua tsis tau los yeej tseem tshuav lwm zaus wb yuav tsum tua tau xwb na, xav dab tsi los ntau, kav tsij mus. Koob. Koj hais dab tsi Huab Sib? Koob, ua cas no kuv niam peb tuaj txiav taws, kuv niam nkawd tseem txeeb kuv tsab txuas thiab kuv niam nkawd yeej tsis kav kuv ntej li os, nkawd kuv qab tas mus li xwb os. Huab Sib, ib txwm kuv niam nkawd tsis tau tuaj mus hav zoov dua, tej zaum ntshe nkawd tsis tau luag nkawd thiaj txeeb koj rab txuas nqa xwb os. Los Koob, tej zaum yog li ntawd xwb os, mus wb mus. Yus tsis muaj tus hlub los kho siab luaj ntawm tag tsis. Maiv, yog koj kho siab luaj. Yog diab, ces nej tsis muaj txiv yuav peb ces tsis kho siab mas tuaj tsi na. Ho yog Maiv, txhob ntshaw txiv yuav, kav tsij nyob hluas nkauj ko thiaj zoo os. Koj paub tias yus mus tau tus yus hlub nyiam los tseem sib tug neeg khuv kev thiab, pab xav tsis siab yuav cau sib tawm kuv lub neej mus. Ho yog ntuj, kuv xav tias ntshe twb mus tau txiv, ntshe tau txiv puag pw sov so no cas tseem tuaj hais koj na, kuv niam paub pab koj li os. Ntuj Maiv, tau txiv puag pw los mas tiam sis mas ob leeg ntiav yuav cas zoo ua tsi na. Tig tod los Huab Sib nyob tod, tig tom no los kuv nyob tom no xwb tsis zoo ua tsi li os. Ho yog leej twg koj rov rov, leej twg koj tsis ua kom Huab Sib tawm ntej koj mus yuav na. Seb koj pab kuv tsis pab xwb mas, thaum no yeej tsis hais lo lus pab kuv, tsuas cem kuv ruam nkaus xwb. Ho yog kuv twb tias tsis paub pab koj li ne, hais tsawg los tsis nkag siab thiab na. Ub, mus Maiv, chim siab dhau, muab koj tej kib tab kuv pab koj ntaus tej soj. Tsis kav, tsis mus tsev, koj twb muaj txiv tsam ib pliag koj kov tsuas thiab. tuaj, ntawm no kuv tuaj saib koj ces koj ntiab kuv lawm kuv mus tsis tuaj li os. Mus ces txhob tuaj. Ho yog Maiv, kuv mus ces kuv tsis tuaj li os, hnub tsis tau txiv yuav ces txhob thov kuv. Tsam tom dib mas tuaj kom yus pab tswv yim tsis pab mas tseem chim luag tiag, ntshe tau pab tswv yim rau ho tsam hnub tsis muaj txiv yuav ces mus hais nws ho tsis kam pab thiab. Tub Xiab, yog tias muaj ib hnub wb sib ncaim es rov qab tau sib ntsib ces koj khaws lo lus no tseg na. Huab Sib, lo lus hais li cas na, kuv mam li muab khaws rau kuv nruab siab os. Tub Xiab, nco ntsoov hais tias kev hlub nyob hauv lub siab tsis txhob tuag mus ib txhis no. Los Huab Sib, lo lus ko los, los koj tias kom kuv nco rau kuv nruab siab na. Yog los mas Tub Xiab, vim ua neeg nyob rau paub no xwb tsis paub tag kis li os. Ua li ntawd Huab Sib, kuv mam li khaws cia kuv nruab siab os. Nco ntsoov tias kev hlub nyob hauv nruab siab tsis txhob tuag mus ib txhis os. Tub Xiab, yog li ces nco cia zoo na. Huab Sib, kuv yuav nco cia hauv kuv siab mus ib txhis os. Niam, qhov nyiaj nej kuv mus nqa los ntawd puas tshuav los? Yog tshuav ces muab ib qho kuv mus yuav ib tug nyuam npua mus hu neeb tuaj kho nyab os. Nyab tias nyab npau suav phem li no. Ho yog tub Huab Sib ua npau suav phem los cas tseem ua neeb kho, mob plab los tseem ua neeb kho na, ua li cas Huab Sib yuav tsab mob tag npaum li os? Niam, thov koj los mas, xyov Huab Sib loj luaj li no, xyov lawv puas tau muaj neeg ua ib thaj neeb kho Huab Sib li os. Ho yog tub, tsis txhob los thov, ua li cas yuav los thov es tsis yog thov mus ua neeb kho me ntxhais dib na. Thaum twg los thov los tsis yog thov niag Huab Sib ntawd xwb ces kuv tsis kam li os. Niam, kuv twb tsis muaj txiv nrog luag, twb tsis muaj chaw sab laj qhov twg li, kuv thiaj los sab laj rau koj, thov koj pab kuv thiab mas. Ho yog tub, yog hais tias yuav thov nyiaj na, thov mus ua lag ua luam me, yog tias thov tej yam no ces txhob npau suav, kuv tsis kam kiag li na. Ab txiv, koj mus nyob rau qhov twg lawm? Cas koj tsis los pab daws txoj kev nyuaj siab rau kuv li os? Kuv yeej paub tias niam muaj nyiaj kawg tiam sis niam tsis xav kam rau kuv xwb os. Huab Sib, koj ntxuag khaub ncaws los? Yog los mas dib. Soj Sib. Os, cas koj ntxuag koj ntxov xwb koj tsis paub li koj ntxuag koj lub cov no los? Dib, nyias twb muaj nyias tes tas ces nyias mam ntxuag nyias xwb los mas. Huab Sib, koj tsis hnov kuv niam hais los hais tias koj ces zoo nkaus li tus me nyuam yaus xwb no na, thiaj los ua koob peb qhev no xwb na, kav tsij ntxuag kuv daim tiab thiab. Kav tsij ntxuag kuv daim tiab thiab. Koj tsis ntxuag ces kuv qhia niam no. Vim wb tsis txawj sib nyob, niaj hnub sib tso, kom lub neej ntso, kuv hais koj los twb tsis nco mloog, thaum kawg puas Tuag tsis tuag txoj kev los ua kuv tus niam yau. Ua cas kuv los npau suav li ntawd ne? Ub, twb kaj ntug sav ntshe dib thiab Koob nkawd sawv plaws tshais pob. Ua si, yog koj sav, es koj mus dab tsi los? Kuv tsis hnov tias koj pes yuav txiv no ne. Tub Npis, kuv mus ntsav lav los xwb, yog koj kuv twb mus yuav txiv lawm, es koj mus dab tsi los thiab? Ua si, kuv pes yuav qhob noom los xwb os. Tub Hmoob Sib, kuv yuav koj ob pob qab noog, kuv muab ib pob koj. Tub Npis, kuv tsis noj, koj kav tsij noj xwb os. Noj Hmoob Sib, kuv twb yuav tau ob pob. Tub Npis, ces ua tsaug qhov uas koj tseem muab rau kuv noj thiab os. Hmoob Sib, thaum ntawd koj tias kom kuv tuaj qhia ntawv rau koj, tab sis koj twb yuav tsis tias kuv qhia tsis laib rau koj. Tub Npis, tsis ua cas, kav tsij tuaj saib kawm ntawv xwb os, es kuv mus na. Hmoob Sib, tau tag kis no koj sawv lig los koj nyiag mus yuav qhob noom noj ne? Niam, tsis yog li ntawd, twb yog tag kis no kuv sawv ntxov mus ntsam lawv los, los ntsib Tub Npis tom kev, Tub Npis muab rau kuv noj xwb os. Os, Tub Npis yog leej twg na? Tsis yog hais tias nws yog koj tus hluas nraug los tau qhov nws muab qhob noom rau koj noj na? Niam, tsis yog, Tub Npis yog ib tug me nyuam txij noj na, tab sis txog thaum ntawd peb kawm ntawv ua ke nws thiaj muab rau kuv noj xwb os. Ho yog Hmoob Sib, kuv tsis ntseeg ne, koj dag xwb os. Lub npe ua ntsuag, hais txog poob kua muag. Tub Npis, thov txim os, koj lub qhob noom koj muab rau kuv noj, kuv niam muab tsuj zoo no tag lawm. Yuav noj ib pluag los noj ntxuag kua muag, ntshe yuav tu siab.